Loilam de kilippún thani félaiyi. Añár murubbi sábor hotábattárar mazé túra mura onoré hotá hoitó mone hoódde. Onor háasot mazé hoitó hoilé hotá gúnda asé. Onorár 2017 lóti one de asé ham gorór hoór baade aññí nam nodórir, onor namó nodórir, ya, Bangladecót mazé fañszoinna guruf asé hoódde, híbar namó nodórir. Onor hotábattárattu háasot mazé hoitó mone accíl né? Gurufór sáte hotá hoó foredde kiyólla? One tarár dóil héndilla maincé aró zaha yíanot mazé ham goijjé dé, hítara fúniyaré ekkené gorí ibilik hásil gorí faribán. One yó de asé ibilik hásil gorí faribán de asé, gurufór sáte aññí hoódde onor háasot mazé no hoói. One de asé háasot mazé hoói aiccó moddor, onor hotáttuno bicí sualasali goré dé héndilla ekkán rastat mazé. Tuñí fori accíla de hoódde 2017 lóti. 2017 lóti aññí yó de asé héndilla hamot mazé accílam, rasta yíanot mazé accílam, folanar fúañti accílam baade. Aññí ehón nam dóilla mottor tuáñra beggúnore de, ó, folana tarar faáti, ene en hoi buli thair de asé, aññí maincóre tuáñr namó nodórir, tuñí hon zahat mazé ham goijjó hoódde, yíanor namó nodórir. Aziya one hotá hoódde yíanot mazé tuñí nizoré nize ekkán atáico, one hoitó sódde 2017 lóti añára de asé beggúne ham gorí aiyídde, héen uggúa maincóre de asé, aziya tuñí de asé, ossó zodi tará fúnibo de no, montor ossó zodi íbar hanor mazé gilé de asé, ekkené gorí hoctho laibo hoiyóre de asé, tuñí háasot mazé hoói aiccó de. Héen fúniyaré de asé, kilip thani félaiyi. Montor ya, onorá 2017 lóti hoddúr gorí féilla? Hoddúrot zai féilla? 2017 lóti, 16 lóti, one nize baze hoódde ki, ya fañszoinna guruf asé de híba de asé, héçiyar mazi tazi ódde háloti túra mura beggúne ham gorér, de asé, híbar hál haliyot de asé, ziyán niki híba de asé, bicí uggúa bála nozoriya manúic, bicí akálaf ola manúic, sóiyi manúic, torika yíanor uore de asé, one buzái aiccó de yíanot mazé honó gollot noó de no. Montor azi uzi baf onsa, 2016 hoddin, 2026 mazé, bicí lamba cómot mazé de asé, tuáñra eddúrot mazé ki gorí féilla? Hoddúrot zai féilla? Decólla ham gorór hoódde hítara. Bangladecór kemor bútore 2016 lóti, 2017 lóti añára hoódde bicí ham gorír, bicí ekálas loiyóre ham gorír, honókkere hók no hái, honókkere giya no hái, bicí ham gorír en hoiyóre onorá zodi ziíne ham gorór, 2017 óile asé 7 bosór, 8-9 bosór fán zodi ekkán honó ekkán notija koumoré dahái no faillé, tuñí nize baze honó ekkán notijat mazé zai no faillé, honó ekkán hezbetarot zai no faillé, honó ekkán muda dóri no faillé, te azi uzi hoódde ki añára 2017 lóti añára bicí ham gorír, bicí ham goijjí, bicí ekálas ola manúic, bicí hákikot ola manúic, foriyar hók no hár. Aññí nize yó de asé, aññí nize baze hamot accílam, híyanot mazé ham gorír azi uzi. 8-9 bosór fán zodi yían mazé ham gorí ar ekkán zora borabor koumolla faida no de híyanot mazé azi uzi hoódde ki aññí ham gorír en hoódde ói tákile, onorá Bangladecót mazé zedún koumolla ham gorór buli hoór, folanar fati, dosonar fati baade. Hén hoiyóre notija yíanor uore azi uzi táki giyé dile, te tuáñra gollot náki, sóiyit mazé náki, tuáñra nizor gán nize zodi fáisala no dódde óile, tuáñra hoddúr gollot manúic. 8-9 bosór hoóde yían bicí lamba cómoi yían. Beci lamba zobanar mazé zodi honó ekkán zora borabor de asé, koumoré faida dahái no faillé. Te aijja uji de asé, añára hoóde koumolla ham gorír Bangladecór fore. Héen hoóde córom aiyón sa. Lezauddin na, Lezauddin na, tarár dóilla maincóttu endilla thúnguinna tará Lezauddin na, tará zeddún leidari goré buli hoór. Taráre ehón, yiántu hoddinor agottú na, Saudi Arobor mazé hodún holla haitté dé manúic deikkó né? Maincóre obohoron goijjé, dhahati goijjé, falana goijjé, dohana goijjé, híinor mazé Allaye Kuran kitabor mazé zendilla hoiyé, Kuran Córif miliyaré de asé, ítararé holla haça aiccé dé kiyólla, hítara maincóre obohoron goijjé, maincóre de asé dhahati goijjé. E hítarar mamala híyan loi, Lezauddin na tarar mamala híyan loi. Lezauddin na tarar hotá híyan hon añára nize baze hoóidde no, Lezauddin na, thúnkinna, múnkinna, duniyar muúntu dhikilal gorí bidiyór sáte, bidiyór sáte, endilla zari bari hoóde Mog bagire endilla manúic diya foribó, manúic diyé né. 4-5 házar manúic búta zole zogoré mari félaiye né. Mog bagi loi gom óibo buli hoiyar baade de asé. Lezauddin na zeré fuainore mari dhikilal gorí de asé, sára duniyaré buzáiyaré, ín hon añárattu hoó uijjé né? Aziya héndilla hodún maincóre de asé, óre Saudi Arobor mazé obohoron goijjé dé holla haçi félaiye. Aziya ínore de asé, edún házar házar manúic mosót fura dilo, Kuran Córif fura dilo, bura buri fura dilo, oinor mazé uwa uwa fura diyé dé baade endilla guli mari edún giya gorédde, dóngco gorédde, ínor fore hoddúr zulum aiyón accíl. Añárattu zodi aziya hókumot tákito, añárattu zodi endilla kanun tákito bóle, taráre kanunor mazé golaiyaré de asé. Ítara duniyar mazé zettór sássi asé, ettór sássi loiyaré de asé, duniyar mazé tái faitto né. Bout age fura zaite Kuran Córifor kanun loiyaré. Aziya eto boro, eto boro hodún hosúri goríyaré. Óde óde koumor muúntu aiyaré hoódde ki, taráiye de asé koumor ham goróiya buli hoiyaré de asé koumoré dawot diya cúru dóre. Kúni goijjé, zulum goijjé, hodún maincór de asé fuaindóre síñor gorí félaiye. Hodún maincór fuaindóre síñor bafma hári loi giyé goi, zelot golai diyé. Ei aitta aitta zulum de. Te añár murubbi sáb hoódde híyanor mazé azi uzi tuñí hoódde ki aññí 2017 lóti rasta híyanor mazé ham gorír Bangladecór kemor mazé. Tiya fañszoinna fathi ibá óde óde Lezauddin na hoóde ki añárattu ibáre beci estom gorá foribó. Te maincé koume no buzér niki? Inde óde óde Lezauddin héçe hattú zaiyaré ham gorédde na, híyan no hoiyé ki hoibó héçe ar? Honnán hoibó ar? Lezauddin na nize dhikilal gorí hoódde añárattu Bangladecór mazé fathi tulí di ibá de asé, ibáre de estom gorá foribó, giyan gorá foribó, falana gorá foribó, dosona gorá foribó, inde asé koume no hoiyé ar ki hoibó? Hoikká hoibó ar? Te aziya zodi 8-9 bosór fán zodi endilla mamala inor mazé táki gile ki dói? Añára tuáñra aijja tuñí hoódde ki aññí ham goittí, aññí ham gorír, inor mazé hoddúr notija uçí aiyé. Ekkán nui nizeré nize báfiyar ekkána gorí, aró ho bosór táiba, aró ho bosór ham goríba, hoiyat félai diba de né? Tuñí uggúa górot mazé bou ainnó, tuñí uggúa tuáñr futolla bou ainnó de, bouwe ki? Bouwe zodi hóor buli hoiyaré cúndor gorí dhaki no faillé, tuñí hoódde ki, ar zone hókum gorédde, ei tor hóororé, yián tor gór noó buli hoó. Yián añár gór buli hoó. Tor hóororé Masuda hoó. Ar zone cíyan didde, tuñí uggúa bou ainnó de. Tuáñr górot mazé. Tuáñr górot mazé tuñí uggúa bou ainnó. Ar uggúa farar lidar gobdar, gobdar maincé aiyór hoódde ki, e tor hóororé hoó, tor hóororé de asé hóor no dhakis, Masuda dhakis, baade tor hóororé hoibí de ki, yián añár gór, tui neeli zagói. Yiánor mazé tor honó kanun nái. Yián mamala Bangladecór uore noó niki, hókum zari yián táke de noó niki? Tuñí uggúa nizor fualla bou ainnó de, fuar fuaré zodi, bouwe zodi tuñí cúndor gorí ador muhábbot goríyaré, duniyar lo kanun zendilla asé, endilla gorí solafira gorí no faillé, ar uggúa farar gobdar manúic aiyóre zodi hoi, ze tará zulum gorér, hítara aiyóre zodi hoódde ki óile tuáñr bouwore, Éi bou, tor hóororé Masuda dhak, tor hóororé ulda fulda hoó, baade yián tor gór buli hoó. Eçé tor honó hók nái buli hoó. Híyanot mazé zodi, hotá yíanot mazé zodi bou híbattú zodi 8, 10 bosór, 12 bosór, híyanot mazé zindigi gorá foillé, yían hoiyaré e torika loi. Tui tuáñr fualla tuñí bou aniyaré tuáñlla, tuáñttu faida ki? 10, 12 bosór ham goríyaré de asé, tuáñr ki faida táibo? Há? Tuñí uggúa en ador muhábbot goríyaré de asé, uggúa sóiyi fualla, tuáñr orijinal fualla bou ainná de. Toi tuáñr bou de asé, tuáñr hóor buli hoiyaré cúndor gorí ador muhábbot gorí tuáñra acá zaba no failé, ar zone aiyaré itaré tui de asé nam dóri dhak, fólana gorí dhak, yián tor gór buli hoó. Héen hoiyaré ze hókum gorá failé 10, 15 bosór. Ar zone aiyaré zodi héndilla hókumor uore rakí faillé tuáñre, toi tuñí héza hán mazé zodi 10, 15 bosór ham gorór buli hoódde komolla buli aré, héza hán mazé tuáñra hoddúr faida tuli faribá? Bangladecór kemor uore hon beça báiye hoi faribá? Há? Arkanor bútore zibáye juddó jahad gorér, híbare loi aré boli aré zodi hotábattára hoi no faillé, há? Uite zaiyaré de asé tor hóororé endilla hoó. Noóile aré tuáñrar tái nái. Toi bou híbattú hóoror gór yíanot mazé tákon nan, ade no tákon nan, zan loi tákon nan, faida ki? Híba hítar bou asé né? Te yá 10, 12 bosór giyé goi, torika yíanot mazé. Ei, honó hálotot mazé de asé, fólanar bou, tui de asé, ar tor hóor buli dhaki no faribi. Tor hóororé Masuda dhak. 8, 10 bosór fán, 10 bosór fán tuáñrare Masuda dhaka bad de. Ar salikin buli hoi nam dór detto no dedde, solaito no dedde, kanun solaito no dedde, híyanot mazé tuáñra ham gorór buli hoódde híyanot mazé. Há? Monsha mozin de asé, Arkanolla juddó jahad gorí no faillé Bangladecór kemor uore. Te ar tuáñra hon torika loi ham goródde yían keéngorí dahá dibo koume? Há? Azadilor sáte tuáñr hóorottú de asé, Allaye Kuran kitabot zilla hoiyé héndilla zade, Azadilor sáte hoi no faillé, 1 bosór no, 2 din no, 3 din no, 5 din no, 6 din no, guñça 8, 10 bosór. Toó zodi tuñí hoódde yíanor mazé aññí ham gorír, añára koumolla ham gorír, héen hoiyaré de asé, kanun motabek ziyán añáráttu lager. Ehón tuáñr femili edda hotiri ar Háfez Ataullaré, no, Háfez Ataullaré bad de félai tuáñr Arkanoré hoó. Tuáñr femili edda hotiri, tuáñr Arkanor mazé edda hotiri, tuáñr girístiri dui bák gorí de asé, tuáñrttú Arkanoré edda hottú loiyaré bou dhale uron accíl héen ottót mazé. Te aziya zodi tuñí hóororé hóor dhaki no faillé Masuda dhaka faillé zindigi bór. Ar hon torika loi ham goríba de tuáñrare? Aró 15 bosór baade yó de asé, ar giya Bangladecór kemot mazé de asé, sóiyi gorí, orijinal gorí, Arkanolla ham goijjón de hoiyaré át tuliyaré tuáñra dibo né? Azadilor sáte Arkanolla ham goijjón de. Zibáye decólla ham gorér híbar fúañti, decólla azadilor sáte aññí ham goijjúm de hoiyaré tuáñrare uththí dibo né? Añárar koumor bútore de asé endilla Bangladecór kemot mazé yían zari táki de yíanot mazé. Yá 15, 10 bosór félai diyó. Hóororé Masuda hoiyaré. Há, hóororé cúndor gorí atúi yían ó, bodo bazi tobazi hoi cúndor gorí izzot, ador, izzot gorá fodde héen thaimot mazé zodi 8, 10 bosór fán hóororé Masuda buli hoiyaré tuáñra zindigi gorá failé. Tuñí hoódde ki hoóde, aññí hoóde koumolla ham gorír. Há, añár bou anír, añár de asé bou areggúa ainné mailla Masuda dhakaibólla. Te yíanot mazé hoddúr faida tuli faribá? Aró 10, 12 bosór baade yó de asé endilla Azadilor sáte añára de asé decólla ham goijjúm de, yían tuáñrare hoitó dibo né? Bangladecór kemot mazé hoi faribá né? Te hoi no faillé Azadilor sáte ibá hon torikar ham gorá koumolla? Tuñí hon torikar uore ham goródde? Ziyán tuáñr córile dhakir, ziyán Arkane dhakir, ziyán Arkane magir, híyan zodi muúntu 10, 15 bosór fán zodi tuñí koumoré dahá diyaré boilai no faillé, te ar hoóñtte boilaibá de, ar hoóñtte uçíba de? Ó ze Bangladecór kemot mazé de asé, Añára yó koumolla ham gorír de, ítara hoódde, añára koumolla faiti gorír, baade bicí ham gorír. 2017 lóti baade aijjó 10-12 bosór bicí hákikot ola manúic añára así, endilla endilla cóta cóti házar házar asó de asó. Ar ho bosór goríba koumolla ham? 10 bosór guñça fúrai giyé goi. Azadilor sáte zetukkún de asé, añí Arkane ziyán mager, híyan de asé dhikilal gorí añí zodi no faillé, te ar héçe Bangladecór ham gorá forer né? Hétolla añára hoói de, ó Rohingya hoiccá fuain, Rohingya gairot asé de sóiyi zonom, sóiyi maáye zonom diyé de héndilla maincór fuain. Honíkkalle faiti no gorí Bangladecór mazé honíkkar hotá no fúni, zute zute ARSA alikkanor mazé zaiyóre onora hissá lo. Yián ekkánor mazé rasta dahá za de. Há? Añí óde Bangladecór mazé koumolla ham gorí 15 bosór ban, 10 bosór ban. Te honó ekkán notija dahá no faillé? Yela Zauddine ki notija loi aiccé? Héngori maincóre kúni gorí kemp zala di, guñça házar házar kemp zala diyére. Nize sóke dekíla de ni, ARSA alikkan hoóde gañtot gólai bóle, mari bóle, dehóno nai, hoóno nai. Ítarare sel maro, fólana goró, dosana goró. Ín hon córiyotottú aiccé de ín? Te hítarattú aijja notija honnán neil aiccé? Ó Bangladecór hoiccá fuain. Hedayet asé de maincór fuain. Helom asé de maincór fuain.